Good morning everyone. Ready rok wngwi paikha, kan thwi bwsa man tabuk ya, balukjak tabuk tamwi tongo, 9:30, 9:24 tamwi tongo. Sakla bwsa khe 9ta bwsa man kwlai. Kisa swkang se bwsa bo. Hwnkhe chwng phung ai bwsai ri chum rok subai nokni kam huk pai twi rok tokwi pailaikha, ama bo yang ready wngwi tongo. Hwnkhe sakla bwsano ready khai paikha, pant kankha, hagis kankha, genji chumkha, hwnkhe isuk bai isuk ba tamo genji chumwi twlangan ar samna thanai norok nukhe sai manai tei kisa tongwi. Hwnkhe ang bo ready wngwi paikha, sakla bwsani babu hwnkhe kayang khato rok ojak bo khe olo thangnai. Tabuk thanglainai ta. Leris thangkha tau doti thangna nang. Baba. Sakla. Good morning, hinwi sala jotono. Good morning. Sakla bwsani chajaknai joto ready khai nakha oro. Hwnkhe goi bego khe ri rok nakha. Sakla bwsani bini babuni thani ri rwkha. Miya elancho kholwi tongmani, oro tonwi rwkha, mono talangnai. Oro doi bai biscuit twi hai khe mono talangnai. Okhorlaikha tabuk khe chwng chini gari bai thangnai. Hwnkhe Dara Kishno toni kabunai sarik phaising si. Bo bai Da Kishno thangnai khe babu khe tabuk mai chai tongo biyang biyang. Aro duglam asugwi mai chai tongo. Babu tabuk pisok kotor songna aro thangnai. Kisa kam tongo. Ama khe phaiya chasuk phaikhe. Ka nahan dipho. Nani, bini nana bai thana bo yagwi se tongkha. Thangnai bwle baba. Sok paikha. Ke sok pai nukho, nok bising phai hawi khe tola, sakla bwsa nukho. Oro mokli rwkha. Boro sok paikha norok to nok ro nugwi samile bwrwi bujikha. Mama chikon sora phai chwng. Hwnkhe o je nana thwi hwnwi samani tin din ni neramis paina nai tong lai jotono, jotono phailaijak, jotono jeni je kam khai tongo. Ang khe ani bwsano tabuk chari gana. Sakla bwsano to thwi bwsai chari ya kho. Waisano oro twi phaikha. Ar gari o kunu video khailiya tangwi hinkhe sakla bwsa gari o kai Da Kishno no aswk khe jolijakha. Da Kishno je gari chalogwi tongmani bini babu sob somoi chalokmani gari. Sob somoi bini babu chalokmani nuk bwla hinkhe ang Da Kishno chalok khaikha jolijak sukha ta tangwi nwng gari chalok. Ani Da Kishno phaijakna hani om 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 aswk kolti swla swla wngkha khe bono ang se bamwi mana sio. Ama bo kwchar aswkjak. Sara asugwi sakla bwsano to naima tangya aro abo tongo je gear sejaknai. Sakla bwsa chari gana abono olo sao tam khai tong nono olo phunugo. Babano chari nakha ar ang bo nighty rok change khai nakha. Twi hai khe ta hinkhe aswk tungphlama o ri rok chumui tongwi magala. Hinkhe tabuk sakla bai ang phataro thanglai gana kisa guri lai gana sabo tamo khai abo nongno phunuknai ang bo nainai. Je phai nogo hapaimani sakla bwsano chari mang chari mang hai aswk jora lai thangkha. Da Kishno gari chalok hino jolijak mani. Sai bamjai tongkha. Moi chikon bai bamjai tongkha. Moi kotor khe uko. Aro rokoi tongo. Borok khe chini sakang sok paijak. Hachal ni borok si doti sok pai tongkha. Chwng gana ni borok buini ukuluk. Nana jolijak kha. O nana bo tabuk twi tugui phai na handi. Mama bai muya, muya phaiti hai khe wak bubuk bai muya chakhi songnai hinoi. Aro khe tamo songwi tong? Tok bahan. Wak bahan. Wak bahan. O korea thaisa hinkhe aro wak bahan songwi tongo tabuk. Mami bo bokhorok si twi tugui ko tabuk borok bai baksa phaikha moro hinkhe para ni borok bongno sakha ta phaidi phai song paidi chalainani phailaidi hinkhe phungai thwi bwsani borok twi rok tugui yakni phaibaikha tabuk khe aro awan seri tongo mami ni awan. Ta borok tongo borok khe phataro nana ni rondok naidi nono jepho ang sob somoi ni phaikhe phunugo nana songni rondok hinui. Ar ani sakla bwsa khe yang tabuk moi ni khuri achukjak. Amo chengra thungwi tongo baba sakla bwsa ni. Mwtai ri tongo nana khe tabuk. Twi rok tukui nok rok twi khoraui. Eto din neramis ni bagwi satrai sogwi maya khe twi neramis paikha ba satrai sogwi tongkha. Nogo dubri dokhota. O takari o hinkhe poultry bahan chwng poultry masa twi haikha bwla 2 kg ojoni asta hinkhe Da Kishno ni rok phugwi yakoni salami kalangwi thangkha. Abo bo songlainai tabuk. Hinkhe moi hinkhe oro phati chai tongo. Nana mwtai rwbai naidi rondok no naithok khe sajagwi tonkha khum rok rwui. Mai khlai rwnani bagwi nok tangwi tongo mua kotor mua chikon hinkhe abo ochai de sido ang bo kaham khe sai maya. Baba, baba. Moino nai nai kamna naio. Bukhuk pheru. Moi kheno hani yang daba nungwi tongkha thas khe. Bahai motom motom khe daba nung. Baba. Sakla le. Sakla bwsano tamno ata songwi chari rikha. Tabuk khe ama muthana nai tongo. Oh, bini kok sai tong bwla. Nini kok sai tongo. Tak thusina. Thudi. 12ta tamwi tongo tabuk. 12ta 27 tamwi tongo. Khe ayang hinkhe tabuk mai khwlaini bagwi mai khuri tonglaio. Moi khe kuyang rohorjak. Mai khlai rwnani nok tangwi paikha sati rok, duti rok, phanwi sati hungwi sob kisu aro ripaikha thalik bwlai rok, khaplai rok jotono aro rwbaikha. Tabuk khe o moi twi tuku baikha, moi no mai khlai rwnai, twi tuku man loge loge mai khlai ma rw hinwi nogo hapnani swkang. Hwnkhe oro khe moa bai, moa no hinwi se mano, moa kotor, moa chikon, o abo khe moa chikon, chera achukjak hinkhe moa kotor. Yagra rwdi, yagra. Ayang, ayang. Mai khe yang, iya, jolpang khe yang. Yang ai, phirok wi. Tenang de, kok tenang de. Aro hakor kisa khuri nadi. Lai rok hoibai suka satung ni ma. Lasu. School thanani. Exam tongo bini ready wng. Balti o khe twi twi hai kha moi, tabuk khe mai khlai risinai. Jolpan king hai no, kisa tugradi, hapsi kargradi. Bujungno hoito sakla bwsana muthuna ang chesta khaimani thuya wngwi tabuk ses phano tama phaina kha ar mai khlai rok tor baikha aro jotono ang chalai tongo. Ama saka nwng swkang chadi kwkharok ang dakini kamsok than nwng swkang chagadi. Hingke abo nama tak sakla bwsana muthunani chesta khai tongo. Ungko, aboni bangwi rok kwkharok jotono rwphai baikha. Khe tamo tamo tong nok nugwi tongkha nang aboni bagwi tei mung saliya. Ko nana bo achukha. Ani gana no, o tei khoroksa nana, nok gana ni no. Ingko amo bo kor achukjak sakla bwsano muthui. Ungko. Mai chana achukha bo, ungko bo bai ang no first mai chalainai. Tamo tamo songkha thwna no waisa phunugwi rwano. Oro khe poultry bahan. Oro dal. O dego mai. O dego mai tongo. Oro khe chakhwi muya bai wak bubuk. Oro khe wak bahan. O kokoriya khe desi tok. Bo phone photo nakha. Ang phone photo nakha sum. Ang khe mai chai phaikha, ama thangkha, sakla bwsa naidi, koiro cartoon, cartoon pho, putla bwsa nai tongo, morok jotono ro, aswk kokrok sai tonglaio, phati chalai tongo, borok khe mai chalaiya kho tabuk bo, chalainai, borok chabai khe se pore ama mai chana na. Baba, yano hande. Egile. Ana tamo mai chalai kheno ro. Mangso bai. Oh. Abole chwng nogo thanglai sinai. Bo sakla bwsa bai dokhon rogo tidi mobile nai tongmani ani baba. Tabuk tamwi tongo 5:32 khe jotono mairok chalai pailaikha. Ama tabuk ayang mami chikon logi. Mami logi ta mami sa aon bangi rok kho ano. Borok ayang sui tonglaio. Tabuk okhor sina da Krishna to phaijak norok mai chathani nukha na. Da Krishna jono tanai thanai tar sakla bwsani bau phaiman to thang paikha bo Agartala thangnai. Kisa kam tongo norok saimanai horo phunukgani bo tang tini Agartala thang. Oh, ang tei phone khainai jiga bo mai chaya khuli thang kai khe nang bo kisa thuka. Aboni bagwi chwng khoroknwi rok mai chao to nokno phunuk khe. Rehana bo sakla bwsa bai rok tei mobile naimang namo thuka tabuk. Tabuk phataro khwi nai lai. Obo khe borok maituk muituk khui tonglaio, aswk duniya borok jagwi mani maituk muituk rok. Ogo nana bai ma khe rok hojak thangsinai higo do. Thangsinai mami. Sanjoknani swkang. Moi. Moi. Thangka. Ang khe yang sokpai sino khana ama khe tei aro pailang langliya. Kok tabuk salai tong. Mami soni mui kuthung bagan hani sulti kaya hani thas khe tonjak. Sulti buphang tor bai mani ani sesi lok bai ani sulti buphang. Yang khe mui masing kaijak. Mui masing mang. Takle masing pur mami soni mui masing obo bongla. Aswk mui masing thayano ar masing ni kosoi bo. Lobwini tongo aste aste. Nogo sok paikha. Oko ama khe oro asukjak bag rok khe ko oro. Nogo daya kho sok pai drop si jatha bo sok paikha tini bai saltam sakla bwsana no suklaikha. Chwngbo phai gate si khulaiya kho jatha bo bazar ni samung jani suklai phaikha sakla bwsana kho ko oro mokholi tongkha. Sok paikha bo Agartala thangmani tabukno. Sakla bwsano khe bini nana bamjak. Ma kongnai ta. Borok khe kotorma bini bike bo borok bai soman. Oko Mister Singh bike nainani thangmani Bolowani bike. Hingke Tabukno phai suit rok change khai tak tei pherjak thangwi tongo. Ma, aswk da ma kong. Bolowa, bini kumoino bike talangwi chalogwi di koyek din hinwi. Sahar kai khe bo tini ayangni phai sarigo thangwi, bus bai thangwi tak phaibrwkhe bike twi hai. Baba buko baba. Sakla bwsano sari paikha tini dotino. 8:30 tamwi tongo tabuk. Bo bai ama hai khe ayang phataro se kok sai tongo. Sakla bwsano tabuk ayang phataro talangwi thangnai. Chapa khano. Chapa kha. Thusina sida se tongwi. Tabuk amni to hol logi phai tong bwle abono dotino sari muthuna chesta khai. Khwnai rok nai tamo wngbai. Sakla bwsa bo thuka, ama bo thuna rogo. Oro bothori khe khai tong. Mister Singh khe ko, yang achukjak. Khobor nai tongo. Ye babu bo thuka. Babuni bagwi, awan bagwi hinkhe mui rohorkha. Se babu saui thangkha, tabuk ang bo oro twi achukkha. Awan bagwi tei wak bahan bo. Wak bahan chai dukra nakha, awan bagwi khengwi nakha, tabuk chai nagana bo chaya. Ama bo chaliya thuka. Tak hor to chwng tei mai mui songlailiya, o mangso mui romani tei awan bagwi no chalaikha, bau bai ang ta. Hingke tho tini video aswk jora no, khana tei kisa kwtal video twi norok bai dotini malai tongo, jotono hor kaham emang kaham nukdi. Oi. Good night sadi. Nino good night khanaya jure sadi. Good night.